Okay. Mina ngibongiswa Bazana. Ndizalelwe Eastern Cape. Apha eGoli ndifike ngokwesikolo, i-high school yam bendiyifundela eSoweto, e-Adelaide, kwi-special school, boarding school yakhona. So ndagqiba ke ndayenza grade 12 am, but ngamtshona andaphumelela, so andabi saqhubeka ke. So ndaza ePhula Park, ndazohlala khona. Ndahlala ndodwa uqala kwam ke. Then kwaya beza ke befamily bazohlala nam. So njengoba ndisahlala nabo nangoku ke. Okay. So nibangaphi kubazali bakho? Umama khona utata kubatshatile? Yeah. Okay, nibangaphi ku? Sibayi-4. Wena ngowesingaphi? The last born. Hayibo, nguNtondo. The last born ke. Yo. Hey, kuthi nibadala ke. Yeah, sibadala kubekho abalandelayo ke emva kwam. Okay. Bakhona abekho abututu emva kwakho? Ngabangaphandle ke lapho. Okay. Wena uthetha ngabasemtshadweni. Ntondo emtshadweni. Okay. So igama le-primary ubufunda ku-Eastern Cape bekuyintoni? Igama le-primary yami biyiKhwezi Lokusa Special School. Nakhona bendifunda ku-special school nalapho. Okay, indawo? Isemthatha. Indawo iselalini pha okanye iselokishini. Intoni igama lelokishi? KuseKhwezi. Awufuna ubabulise Khwezi? Ha. Okay. Oh, kusiso nenhloni. Noma ile camera ke. Tuxelele nje. Okay. So i-disability yakho wazalwa nayo ne? Yes. Ngibonile ngoku yabo ngithumele igama layo. Yes. Igama layo. Disability yami spina bifida. Oh, yasiyo. Spina bifida. Okay. Yo. Okay. So ngicela ungixelele ngoku like inhlalo nje yakho apha eGoli njengoba une-disability lena, like uphila kanjani? Zintoni izinto okwaziyo uzenza, zintoni ongakwaziyo uzenza, zintoni ozinqwenelayo uba ungazenza but awukwazi? Okay, ngisiqale kanje. Into endibeke apha zezizathu ndizozitsho ukuba andikwazi ukumuva xa ndisemakhaya ndiye eshop or ndiye etown, yabo. So kufuneka ndithumele umntu. So xa ndilapha kuba ngcono, yabo, bangcono kakhulu, bakhona kakhulu umehluko because ndiyakwazi umuva ndiye kwezi ndawo ndifuna uya kuzo, bomamall, kuphi, yabo. So kunjalo kum. So uthanda ukwenza ntoni emall? Emall ndiyashophisha nje. Iimpahla. Awuzijongeli phansi apha empahleni. Why kumele nifana nothi azizingcole lesasiqhwala lesiya mara hey. So ubuke wanixelela man ukuba uye ustruggle xa sekumele uphuma apha endlini uhambe mhlawumbi kwi-taxi rank, ufumanise ukuba kumele ucele umntu and then ubuye umbhatale. Khawunixelele ubuye benze njani? Okay, into yenza uba ndifune umntu ozondiphusha, ozondiasista, ukuthi isandla sami sase-right asikwazi uziphusha kakuhle like ndiziphushe ezi, yabo. Esi siyakwazi uphusha kakuhle but esi siyastrugglisha nyani shem, asikwazi. Noba yintoni incwadi? Asisebenzi kahle. Asisebenzi. Asisebenzi. Andikwazi nosiphakamisa, yabo. Siphelele ke apha njengoba ndisiphakamisa esi. Yes. So ke ngoku wenze njani? Sorry. Like xa sewufuna ukuhamba ke ngoku
uphuma phaphendlini uhambe taxi rank or uhambe shop like wenza njani ke ngoku? Nje ndifune umntu ozondikhapha then ndimbhatale xa sendirayithi. Andisebenzi, ndiza ama-learnership ngawona endiziphilela ngawo since ndabakho apha, andikaze ndawufumana umsebenzi. Kuma-learnerships wonke oke wawafumana ayikho mhlawumbi yakubonelela ngomsebenzi Tu uyakuthanda ukusebenza wena uthanda ukuzisebenza? both. Ndingazisebenzisa zonke. As long une-income into ebalulekile. Yeah. Okay, so ke ngoku urhulumente like ikhona inkxaso akunikeza yona besides ke ufumana itorho kuma-learnerships? Ikhona i-disability grant. Yeah, because nayo ayikho enough, that's why ndincedisa ngala ma-learnership uba ndiphile qha. Eske sathetha last ngoku bendilapha sithetha ngendaba yebhizinesi. Akhumbula ungixelela ngokuba ufuna ukufunda ama-beads nani. Yeah. Yintoni i-interest yakho kuma-beads? Ama-beads ayasetyenziswa kakhulu, baninzi abantu abawasebenzisayo akwimakethi manditsho, so angandenzela imali eninzi xa ndithi ujonga, yabo. At least kubekho into endiyenzayo nam ngezandla zam. Cela undixelele ngale wheelchair wawuyifuna yeyaphi kanjani? Ndandiziseshela nje ikhampani apho ndingafumana i-wheelchair khona, yabo, because i-wheelchair kuninzi apho ndingazifumana khona naphi na, yabo. But ndayibona kulaa ndawo ndayitshoka khona i-less kunezezinye endizibonileyo, ewe. So andazi ukuthi ngoku uba iseyilaa mali na, yabo. Ndathanda ukuthi iyafoldeka, so angisakhumbuli ama-kilometers eyiwahambayo, yabo. So yeah, it's electronic, iyatshaja, yabo. Ndiyakwazi uyivala ndiyifake emotweni, eteksini ihambe ke, because ezinye azikhona ukuvaleka, funeka uzukhipha ibhetri kwezinye, yabo. So basically masosebenzisa le wheelchair leyana you won't need ukuba uqashe umuntu ozokunceda uba uye taxi rank okanye ephi. I saw you ugqitha ngasekhaya namhlanje umuntu ebekhamba still uyifemeli ngumntu ebendimcelile endimaziyo. Yes. So basically le wheelchair leyo izokunceda kwizinto ezinjalo. Yes. And you've asked people phayana ukuthi wacela abantu badonate. So kuhamba kanjani nge-donation? Akho kwamnyakazo uyi-1 umntu wakho wandizama wafaka mention wayifaka i-300 ngowasefemelini naye lo mntu. Hayi andizomchaza, ngowasefemelini. So leyo 300 ndisayibekile, ndisalinde ukuthi nabanye abazayo abanomdla ukuthi bafande ndihlanganise. Usalikhumbula igama le-shop ethengisa i-wheelchair? Maningi indaba, so ndisalikhumbula yona i-medical, ya bezilapha. So how about mhlawumbe sithethe nabantu be-medical basponsare mhlawumbe kule-wheelchair hopefully mhlawumbi angazama or basiphe nge-discount, ya, because nam ya. Because la wheelchair is 20,000. I see 21,000 or like 20,100.
It's 20,000. It's 20 straight. Yo, okay. Ingcono yona. Yazi ezinye zibetha kuma 35. Yeah, ne. Okay. So you know what we are going to do, ne? We're going to post this video on social media, and we're going to ask people if they share it, and then after they share it, they will ask them to basincede ngama-donations, any amount abangasisamela yona abantu from 10 rand kuya phezulu. But we ask for a minimum of 10 rand. Even if ungasinikeza 10 rand nje ungasayenzi be-11 rand, uyenze be-10 rand, it's fine. Sizodropha ama-bank accounts and nansi enye into ebengifuna ukukhansela wakho uyayazi ngawo. Ungazi ngokundibona angazi. Yabo. Ndake ndazama before kuvote. Kwakudala boma 2016 but still akho umnyakazo. Kodwa ke bese ngicinga ukuyoyi-applyela this year lapha e-Department of Housing e-Alberton. Because abantu abaninzi bandisapha bathi mandiye pha and xa kusekhona umntana bathi izophuma fast. So kuse what bana 58 or is it 58? 58 lapho kodwa 58 53 angazi Kodwa ukhansela wale ward le ngiyamazi Thukubani. Mziyanda Mqetsu. Ukhansela Mziyana Mketsi. Oh, Oh, hayi